UThixo ufuna ungonakali apha. Amen. Amen. Xa usindisa uSara ngephupho, bhala iphupho lingena kubani? KuAbhimeleki. Amen. Bafana, noba ube ukumkani na elawulayo, noba unemali engakanani na, noba unamandla amangakanani uba ulawule abantu abalapha, kodwa ngoku uzawuphazama ngoku. Amen. Ngakulingela lo mfazi omnye. Amen. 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 Noba na yena uthe kukho into eyenzeka lalo kweyakhe laliyenzeka na, umntu abekaba siyamazi wendile, uhlala umyeni akhe uneringi apha. Amen. Kunjalo nje, ukuhlala nabantwana bakhe batshatile, kodwa xa sehlile uDisemba semakhaya, ubona heyi, lo mntu intombazana. Amen. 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 Phaa emzini eKapa, eRhawutini, akanxibi ibhluku, kodwa xa ipha emakhaya unxiba ibhluku okanye ngothayiti, funeka belalini futhi. Amen. Wena imaziba wendile asele ezaa ntombi wesela zongoyi ngatshati, and ubona uba nezi zimokolo bezihamba ngoyo intombi apha uyazihamba nale miguyo unotwa xa kwinkabi kwakuthe kwintombi wazekabi naye ayotsho phaa, hayi ngumfazi, aphinde inyuku ezekabi bom, hey, hayi ngumfazi ngoku into enzalo yenzeka phaa kweyamilanda, yazi uba kuyakhe lali yenzeka na. Amen. Amen. Kunjalo nje, abayiqondi uba laa nto iyabenzakalisa. Amen. Amen. Ibenzakalisa, ibangela uba imizi yabo ingamni, ingahlali, ingalasti. Amen. Ngenxa kaphila ubomi obungapha nangapha. Amen. Inyawo lingapha, inyawo lingapha. Amen. Kanti umfazi ngumfazi esemzini, ekowabo ngumfazi qha. Amen. Intombi yintombi kuba ingendanga noba ikho wayo na. Amen. And amaXhosa xa enza amasiko ayayibhuda laa nto yawo. Xa kuthiwa iintombi zalo mzi mazize, uba intombi yendile ayontombi leyo, ngowabona batsho phaa xa emaxhantini. Amen. Batsho phaa ebuhlanti uba lona umntana ngoku ngale branti wendiselwa phaya. Kodwa xa ezile ngoku elapha ngoku kwiintombi zezi bayamfaka naye. Amen. Uziqombe laa nto ayikho right ncam laa nto bayenzayo. Amen. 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 Uyafana akabuye aphinde enziwe intombi because ebecelwe phi? Apha kulaa mzi. Amen. Uthe ngenxa kuloo mzi uphinde kuthiwe yena Yintombi. yintombi. Amen. Hayi. Hayi bhuti. Amen. Kanti zwaya kaloku asengasalubawo. Ngoba hey lenziwe isiko kodwa hey ifight zingapho. Amen. Ngoba kwenziwe amasiko but kuzoqala thi fight qha apha ngoku.